Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning 13 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan, Mr. and Mrs. Roberto and Irene Reyes, king karelang 20th wedding anniversary. Roel and Tech Olalia, Lito and Lori Safanta and family, Vic and Del David and family, para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan, Silang Sapanta, Brother Lito Bituin, Raymark Sibug Gonzales, Lucila Mendoza, Chiada Diaz, Angelo Canlas, para king personal a kayadwanan, Milan Tan, Annalisa Lo, Amor and Carmelita Bautista, Agnes David, Jocelyn Rojas and family, Jimmy and Inday Santo Domingo, Joy Espino and family, Phil Janet Castro and family, Aljobel Marie Dizon, Maria Maida Luta, Fer and Fe Kailao and family, Rosana Reyes, Leticia Wu and family, Eleanor Ventura, Patrick and Sarah Goquingco, Bernie Baby Henson and family. Para king malagwang kapaldanan, Kayla Country, May Cabrera and family, Kevin Pagsanhan, Reynaldo Mananlansan, Joanna Marie Yambao and Amelia Marie Fitzpatrick, Rosario de la Cruz, Jennifer and Aska Daligdig Maglalang, Percival Manalastas, Hilda Torio, Teresita Lumbang, Aimee de la Cuesta, Carmelita Olalia, Yang Hizon, Gabby and Carl, Ricardo Cruz, Jury Impisao, Danilo Maglalang, Angelita Coronel, Augusto Santos Jr., Marlon Pascual, Amador Gomez, Tricia Hizon Lazaro, Sebastian Lazaro, Palmacio Vargas, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, RC and Irene Canlas, Nenita Canda king kayang ninth day, Natividad Fernando, Aileen de la Cuesta, Daniel Alison Roque, Manoling Santiago, Consuelo Guarin, Alex Resurrection, Erlinda Culala, Ian Patiag, Martin Angeles, Benigno Simeon Aquino III, Perla Sula, Jose Miguel Ranada, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, Maria Rowena Andin, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagup king Banal a Espiritu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Ing misa tamu pu ngeni, kareng kekatang intensyon a mebasa mu naman kareng minunang martires king kekatang kasalpantayanan. Deng minunang martir king kekatamung bie bilang pisamban. Deti reng pemate nang Nero, kanitang kasikat-sikatan, kasikan-sikanan da reng Romano, deng rugung minunang Kristiano, pemate da la keng mialiwang paralan, dapot king kelambatan, ing kasalpantayanan tamu, mindati lang mabilug a yatu anggang ngeni. Nero, ala ne, ala ne naman ing kayang kayarian. Uling kayarian ning Dios, yan tune kekatamung sandigan. At karing panaun migkasala tamu at migkulang, karing panaun pepaisambut tamu kareng mangye, kareng gugulisak at pamasikan. Tandanan tamu, ing grasya, pakalulu at kababan lub ning Dios, yang tune upaya a kekatamu dapat kaulan. Kareng panaun migkasala tamu, sisian tala ring kekatang kakulangan at tanggapan tamu ing kayang pakalulu. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin, ding kekatang intensyon king misa tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepapagbanalan me ing keka Santa Iglesia karing Romano, kapamilatan da ring daya ning minunang martir. Atagpan mi ne man sana ing sikanan king karelang tetagan, at mapagsaya kami king karelang tagumpe. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, mabibie at magari kambe mu at king mamitungan Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Dinala ne banua tua i Abraham, inyang mibait ya ing anak na i Isaac. Meragul ya i Isaac, at inyang aldo inawat de, migtau yang maragul i Abraham. Apansinan neng Sara i Ismael a anak nang Abraham kang Agar, ing babaing tubu Ehipto. Makialung ya king anak nang Isaac, ngana kang Abraham, "Itabi mu ne ing alipan a yan at ing anak na. E wari sukat tanggap mana kayabe ning anak kung Isaac at ing anak ning alipan a yan." Bina yang meligalig i Abraham, uling anak na naman i Ismael. Dapot ngana ning Ginu kang Abraham, "E ka magugulu isip tungkul king anak mu, king alipan mu. Tukyan mu ing buri nang Sara, nanu pa man iti, uling i Isaac mu rin ing misundu king lahi mu. Tukyan me buri i Sara, uling nanu pa man iti, uling iti i Isaac mu rin ing misundu king lahi mu. Tungkul naman keting abak, anak ning alipan, gawan ka ya naman metung a bansa, uling anak ya naman. Kabukasan, migising yang maranun i Abraham. Kinangwa yang tinape at inuman, at pepabakal ne iti kang Agar. Pepasimbaba ne ing anak keya at pepalakwan ne. Meglito-lito yang alang pupuntalan king ilan ning Beerseba, at megisan ing danum a daralan na. Pinili ne lalam ning tanaman ing anak. Likwan ne at saka ya migluklukan, mga dinalan a metru dayu king anak. Ngana king sarili na, "E ku buring akit mate ing anak ku." Kabang makalukluk yang makalawe keya, kinyak ya ing anak. Dimdam ning Dios ing kiyak ning anak at ibat banua, kinulait ya kang Agar ing anghel ning Dios, ngana, "Nanung kakabalisa mu, Agar? E ka tatakut, uling dimdam ne ning Dios ing kiyak ning anak ketang kabilyan na. Talakad ka at kuanan me ing anak, at ingatan me uling gawan ku lang metung a maragul a bansa ning maging palipi na." Piklat na la ning Dios ding mata nang Agar, at ikit ne ing metung a talaga. Lepitan ne at sepakan danum ing pilulanan na, at kaybat pepainuman ne ing anak. E ne pepabure ning Dios ing anak, meragul ya at menuknangan king ilan ning Paran. Pekabaluan ya king pamamana. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, pakiramdaman ne ning Ginu ing aus ning taung maliligali. Pakiramdaman ne ning Ginu ing aus ning taung maliligali. Ing taung maliligali king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne. Ing sablang dusa na kinabus ne. Ing anghel ning Ginu babante na la retang mikatakut at gagalang keya king panganib, iligtas na la. Pakiramdaman ne ning Ginu ing aus ning taung maliligali. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ye't igalang at sabla yung kailangan kekayung kamtan. Magkulangan la at daranup ding leon, dapot detang king Ginu magdulap, e la magkulangan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligali. Meko keni kapara kung tau, kanakung makiramdam kayu, pantakut at kagalangan king Ginu ituru ku. E wari makabang bie ing kokang pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan. Pakiramdaman ning Ginu ing aus ning taung maliligali. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras i Jesus king teritoryo ning Gadara, king kakatban na ning pangpang na ning dayat malat. Selubungan de ring adua taung menibat king lukib a pikutkutan. Ding taung deti liban da la ring demonyo at tutu lang mabagsik. Inya ninuman alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud ngarang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit mo pakialaman? Dinatang ka keti ba mu ke waring pasakitan, e pa man miras ing mituldung panaun." King e masyadung marayung lugar karin, dakal la ring babing manyabsaban. Pekisabi da ring demonyo kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu kami karing babing manyabsaban." "Sulung, lungub kayu karela," nganang Jesus. At linwal la, at linub la kareng babi. At ing mabilug a kawan, milai la king bangin, menganabu la king dayat malat, at mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milai lang meko, at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati ing milyari kareng aduang liban dang demonyo. Linwal la ngan ding memalen, ban dang salubungan i Jesus. Panakit da keya, pekisabi rang mayap king mako ya king karelang lugal. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Papurian keka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The solid rock and the gentle water. Alam niyo po yung Walt Disney fairy tale na kwento, yung Beauty and the Beast, di ba? Yung pambatang kwento ng Beauty and the Beast. Yung isang prinsipe, parang naging siyang halimaw. Nakakatakot siya. Walang makalapit sa kanya. He's so dark and so dangerous, and people were so afraid. Walang makapasok sa kanyang palasyo. Naging siyang halimaw. He became a beast, no? Na talagang he's so wild and cunning. Walang makalapit sa kanya. Nakakatakot siya. Malakas siya. Sino po yung nakapagkalma sa kanya? Sino ba yung nagpalabas ng kabutihan niya? Sinong nagpalabas ng kanyang pagkatao at natalo yung kanyang pagiging mabangis na halimaw? What defeated the beast? The wild, dangerous, cunning beast. Di ba hindi naman malakas na tao? Hindi man kalaban na mas malakas sa kanya o mas mabangis sa kanya. It was not force against force, or evil against evil, or darkness against darkness, or anger against anger, or strength against strength. It was the simple person of beauty. Pangalan pa lang, no? She was gentle, serving, humble, and loving. And of course, beautiful. Para bang ang nakatalo sa isang halimaw, hindi man isang halimaw o isang mas malakas na halimaw. Ang nakatalo sa kanya, lumabas ang kanyang kakisigan, kanyang pagiging prinsipe, pagkatao niya, sa pagmamahal, sa kababaang loob, sa pagserbisyo ng isang mahinang tao, the gentleness of beauty. Tawag dito, the beauty and the beast principle. Ganyan din po ang ating ebanghelyo. The savage and wild beasts, like the demoniacs, the men who were possessed by evil spirits, screaming from the tombs, tormenting others who can travel and pass through that place because they were so afraid and so terrified by these two men. Were they defeated by force? Forced by another greater force? Did Jesus shout? Did Jesus force them? Sumigaw ba si Jesus? Nagalit ba si Jesus sa kanila? Pinakita ba ni Jesus na mas malakas siya? No. In fact, they even said, "Why are you here?" Galit na galit sila. "Son of Man, ba't nandito ka? Hindi pa panahon namin." And sila mismo nag-suggest ng gagawin na, "Kung gusto mo, aalis kami dito. Papuntahan mo kami dun sa mga baboy." Dun sa mga baboy, swine. Anong sagot ni Jesus? Ito lang sinabi ni Jesus, "Then, go." Kung gusto nyo, o sige. Kapampangan, "E di munta kayo." Ganun lang. He did not say anything, but because of the calmness of Jesus and his confidence in his goodness, the evil spirits went to the swine. And the swine, the herd of swine, were so tormented by this evil spirit, they ran into the cliff and they fell by the sea, and they all drowned and died. Pwede palang matalo ang mga halimaw sa buhay natin. Sino po yung kinakatakutan nyo sa buhay natin? Sino po yung parang napakalakas nila? Na para bang pag sumisigaw, napakatapang nila, para bang ganitong mga karanasan that we feel so weak. You don't have to be loud. Pag may sumisigaw, hindi ka man kailangan sumigaw. Pag may nagagalit, hindi ka man kailangan magalit. Pag may matapang, hindi ka man kailangan matapang. Alam niyo po, ang title ng reflection natin, The Rock and the Gentle Water. Para bang ang bato, ang batong matibay, ang batong matigas, parang hindi natin kayang palitan ito. Pero tignan po ninyo, sa mga dalampasigan, sa dagat, or even the mountains made of rocks, how are they shaped? What shaped our nation? What shaped those rock formations? Ano po yung nakapagbago sa kanilang, in their own form? Isn't it? It is the simple gentle water, the dripping water that continuously shape the gentle rock, or that shaped by the gentle water. Para bang, tignan po ninyo yung isang bato. Tapos mayroong pumapatak-patak dun sa may isang kuweba. Yung patak, tuk, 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 very gentle. Tapos sa katagalan, the water is gentle and yet consistent and persistent. It shaped the rock in the long run. Para bang sa tabi ng dagat, makakita ng mga malalaking bato, solid, matigas, malaki. And then yung dagat, yung tubig, gentle lang. Dumarating, malis. Gentle, yet consistent and persistent. In the long run, sa katagalan, the shape, the form is controlled and designed by the waters. Sabi po ni Martin Luther King Jr., "Darkness cannot be driven away by darkness. Only light can do that. Hate cannot drive away hate. Only love can do that." Ang madilim, hindi pwedeng paalis ng madilim. Liwanag lamang ang makakagawa niyan. Yung galit, hindi pwedeng matalo ng galit. Ang pagmamahal ang makakagawa niyan. Meron ba taong galit? Meron ba taong maraming, there's so much hatred in their heart? You do not do what they do. You do not become like them. Let light and let your love be the gentle water that persistently and consistently, in the long run, form these realities of hatred and darkness and sin before us. Do you want to be miserable? Or you want somebody to become miserable? Do you want to be miserable? Gusto mo maging miserable? Simple lang. Hate someone. Potang pikasaman meng metung a tau, ika mismu magiging miserable keng bie. That's why allow them, if they have a lot of hatred in their heart, it is them who will suffer. It is not you. Just be gentle. Just be smile. Sorry, just smile and be yourself and be by the side of God. Take note, violence consumes itself. Hatred implodes. Even selfishness implodes. Di ba may explosion? Yung pumuputok sa labas, explosion yon. Pero implode, yung para bang puputok ka sa kalooban. Sa kalooban mo, masisira ka mismo. Nanggagaling ang kasiraan sa kalooban. That is violence, that is hatred, that is anger. Hate and anger isolates. Potang mimua kang mimua, mimua kang mimua, you isolate yourself. Remember, we are celebrating today, kaya red po yung t-shirt ng aking stall. We are celebrating today the martyrs of our Christian faith, of our Christian church, during the Roman Empires, during the Roman Empire, mga martir na pinapatay ni Nero, 64 AD, around 34 years after Jesus. Ang daming mga martir na pinatay. Yung iba, ginawa pong torch, sinusunog, ginagawang parang lampara sa mga daan, pinapakain sa mga wild animals, ginagawang nilang laruan in their own stadiums. Ang daming mga Kristiyanong pinatay, but we stood firm in our faith. Sabi nga, the grandeur of Rome that was layers of construction in Rome are now the ruins in the view of a background of a towering Saint Peter's Basilica. Kung nakakita na po kayo ng retrato sa Roma, kung nakapunta na kayo sa Roma, mas maganda. Tignan po ninyo, nasaan yung, where is the kingdom of Nero? Mga nagpapatay ng maraming Kristiyanong napakalakas nila. Mga Caesars. Wala na. Nasa ilalim ng lupa. They are called the ruins of Rome. Pero pag titingala ka, you look up, you will see the church and the Basilica of Peter. Sa katagalan, ang kabutihan ng Diyos. Sa katagalan, ang katotohanan. Sa katagalan, ang tama, ang maka-Diyos, ang mananatili. Huwag po kayong masyadong mabilib o matakot o mag-alinlangan sa mga parang, "Uy, napakalakas nila. Uy, napakatapang nila. Nakakatakot sila." Pero I tell you, in the long run, sa katagalan ng panahon, mananatili, magwawagi ang kabutihan. Do you remember the story of David and Goliath? Sinong nakatalo kay Goliath? Another Goliath? Another giant? Another strong man? It only took a young David with a sling. Si David ba, meron siyang sword? Meron siyang another weapon to protect him? No. He just shoot a sling. And we tell you, Goliath was defeated. Do not be afraid when you are on the side of God. Huwag kang matakot kung ang Diyos ay kasama natin. Minsan nga, kay Napoleon, meron silang nabasa. Si Napoleon kasi gusto niyang maghari sa mundo. During the times of his coronation, coronation niya bilang emperor ng France, kinuha niya yung kanyang korona sa kamay ng Santo Papa. Kinorohan niya, nilagay niya yung korona sa ulo niya. Parang sinasabi niya, he took the crown from the hands of the Pope and crowned himself and declared war to the neighboring countries and even the church. And later on, in the long run, sa katagalan, in the war, in the Battle of Waterloo, this powerful man, Napoleon, was defeated. When he was exiled in an island, may nakita silang isang diary bago siya namatay sa isang isla kung saan siya naikulong. Sabi ni Napoleon sa kanyang diary, Alexander, yung kanyang idol, Alexander the Great of Greece, Caesar, the powerful man of Rome, Charlemagne, the emperor of Germany, and I, Napoleon, built our kingdoms out of brute force, violence, power, and dreadful fear. But where are these kingdoms now? Nasaan ang kaharian ni Alexander? Nasaan ang kaharian ni Caesar? Nasaan ang kaharian ng German Emperor na Charlemagne? O ang kaharian ni Napoleon? Wala na sila lahat. Pero sabi po ni Napoleon sa kanyang diary, "But there is this one man who established his kingdom in peace, mercy, service, love, and gentle humility. Until now, people leave everything and follow him. His name is Jesus Christ." Pero may isang tao, ang kanyang kaharian, tinatag niya sa pagmamahal, sa pagpapatawad, sa kapayapaan, sa pagtulong sa kapwa, at sa kababaang loob. At hanggang ngayon, may mga taong iniiwan ang lahat para lang masundan siya. At ang pangalan niya ay si Jesucristo. The solid rock and the gentle water of our faith. May God bless us all. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, kapamilatan ning kekatang kayang daya, ing kekatang tagapagligtas, gewa na katamung metung a kayarian ding pari, at idaun tamung metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios. Nga tangan pung manalangin, Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pigkalub meng dake ing balayan mu king kekang pangapari. Parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub, at kapibabatan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipasalan sana ing bie mi kapamilatan ning kekang kasalpantayanan. Ipasiag mi sana iting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninuman king nanumang oras. Aduan mi sana ing kekang pamagsikap painturu king kekang kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati ke sanang iligtas king pamikasala, ban ding kekaming kaisipan amanu at dapat maging kalugud-lugud la keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Daralan mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, itugtug mi sana karing kekang kanuanan deting kekaming ain, a pasiknangan da kaming parati king kasalpantayanan, at ing kasalpantayanan a pisyag da ding minunang martir king Roma, kapamilatan ning karelang daya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir ning balayan karin king Roma, tikyan da ing alimbawa nang Kristo, at dinaun da ing karelang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. King karelang kamatayan, papasyag da ing kekang upaya a saslag king kaynan anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu keka kapamilatan nang Kristong kekang Anak a Ginu mi. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo mebie ya, at datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding sablang malugud a susuyu, magobra at sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king kekaming parokya keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu kengan. Gawan mu kengan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo, at ding mengapaunang martir ning kasalpantayanan tamu kanita king Roma, a tinupad king malmung kaburian anggang kamatayan, king kekaban ning kekaming panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatamu ngan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasyag tamu pu, mikakasanmetung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu keko. Kapayapan pu keko. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ini, ila ring papakinabang 21. Amen. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang akisulu king bie na ning Ginu. O Dios ko, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan, mabilug kung pangatau kakauya keka, kaladua ku pagnasan na ka. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami kanita keka king masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni kekang balikdan mu kaming mitmung lugud, yatyat mu kekami ing makapagulu mung gamat, at ing takut mi king sakit kamatayan. Alilan mu sanang kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la retang mamuntukan king pambansa at lokal, para king akayap da ring memalen. Bendisyunan mu ra ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na ing pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la reng doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu ing kalausan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling da karing sarili da king pamaglingap da karing masakit at e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi retang miyawa na, kumayap la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya kareting masakit a panaun, ban magobra kaming mebiabe para king kakayap da ring sabla, ban makasaup kami kareting mangailangan a pakakalulu. Mananu sanang pauli ning masabal mi at pamagmalasakit para king metung at metung, mikabyus kami king alang kasasagkulan kaniting krisis, at layun tarian mu kami king pamagbayu lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ding martires king panaun ning pisamban tamu king Roma. Panalangin mu kami. Manalangin tamu pu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kapamilatan ning misteryo nang Kristo, kapamilatan na ning pamakitulad mi king katapatan da ring martir, kapamilatan ning kekang kapibabatan, dasnan mi sanang makapakirake king pengaku mung bie alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaybat na pu ning kekatang misa, ating special PPC meeting in preparation to our 85th year anniversary keng July 11. 85 years na pu ing kekatang parokya. Nya magpasalamat tamu pu king simple mung paralan. Mu naman, birthday nang Kong Lito ngeni. Happy birthday, Kong Lito. At karing kekatang kaluguran na mag-birthday king aldo iti. Bendisyunan da kayu pu, ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne, ume tamu king kapakumbaban at kapayapan. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan, ing kawan a keyang papastulan, pakatipun tamu.